koi ase. Etu para moikhan toh upai nai hoise, etia toh ghor te ani kena ase. Etu para yate kiman jon moikhan laga video sai ase, tai khan sob ke moi Isor laga naam te, moi laga bacha, moikhan toh aji kamai kena kha manu ase. Etu para apuni khan morom para ekta para prarthana te hoile bi kiman jon para modot kuribole paribo na koina apuni khan ke modot mangibole ase. Moi laga bacha tu etia 2 mahina hoise tu bishi deri nohoa age te moikhan bi loi jabole mon ase. Tai laga enika operation kura tu hoile tu 4, 5, 6 lakh jabo enika koi ase. Hoile bi etia enika laga homai festive season, Christmas, New Year laga time ekta ase. Hoile bi moikhan ekdam urgent enika bacha dukh pa toh sai kena moikhan bi kenika he nokura hoise, etu para apuni khan logote he modot mangibole ase. Etu para morom para etu video tu Isor laga naam te share kuri dibi, aro sa manu khan para morom para apuni khan laga modot kuri dibi de koina etu aji moi etu janai di ase. Aro tai la matha tu ekbar ahikena dikhai dibo. Eman bishi etia toh din par din tai la matha toh bishi dangor hoi ase. Yate toh bishi gap dangor hoi kena ase. Yate para loina etu pura enika pani toh yate para enika jama hoi kena ase. Yate tak pongji jaise. Etia toh matha toh bishi over dangor hoi ase. Aro gao bi etia toh hardi chamra ekla hoi jaise. Kile mane tai laga pani jama hua toh hoile over hoi jaise. Etu para etia toh matha he over dangor dangor hoi kena jai ase. Etu para bishi dangor nohoa age te moikhan bi loi jabole mon ase. Hoile bi moikhan dukh manu aji hajira kurina kha manu howa para moi duijun bi kiman tak parise, saise, aro upai nathaka para aro apuni khan logote enika kobole olai ase. Etu para morom para ekta para kiman pare ase apuni khan para modot kuri dibi koina apuni khan ke request kuri ase de. So, Hello family members, ama baba, brothers, sisters, apni khan opor te first te Happy New Year koina advance apni khan opor te wish kuri dia ase. Apni khan la life opor te, apni khan laga ministry, apni khan la kam opor te Isor para bless kuribo de koina apni khan opor te koi dia ase. Moi kotha nokoa age te first te brother ba tai laga bacha dhuri kena ki kotha koise, apni khan already huni kena ase. Etu Ao manu ekta rakhise, etu G Apen la koise, etu baby la naam hoile tu, etu baby hoile tu 2 months, just 2 months laga baby ekta ase. To mota laga naam hoile tu Ado Jamir ena koise, Ao manu ase de. Takhan Dimapur te thaki ase koise. Hajira ita jai kena ita kamai kena kha laga family ekta ase de koina apna khan opor te koi dia ase. Takhan Dimapur laga civil hospital te enaka admit kuri kena thakibo. Poisa khotam hoi jaile toh ghor te ghurabo koina enaka he dukh pai kena enaka thaki ase koi kena. Moi ke brother, Isor laga naam te apni Dimapur te napongchile bi enaka ahai kena video banai dibi na koina enaka request kura karne apna khan opor te video tu lui kena aha ase de koina apna khan opor te bi koi dia ase. Ahai bi friends khan, ama baba khan, brothers sisters khan, manu ke modot kuribo try kuribo. Manu ke kita modot kuribo, Isor ke dia ase koina bhabna kuribi. Manu ke kita rasta dekhai dibo, Isor ba niju ke dekhai dia, apni ba bara share kurise koina kobi. Etu dunia te tai laga baba ba bacha Isor pothai dia hoile toh manu ke modot kuribole karne, peace nathaka ke peace banai dibole karne, na enaka potha laga ekta ase. Ita takhan laga family major te ekdam dukh pa hoile toh, dukh pa manu ke modot kura hoile toh, apni bi Isor para pothai dia bacha ekta ase, moi bi Isor para pothai dia bacha ekta ase etu dunia te. Mission kam kuribole karne, ekjon ekjon ke modot kuribole karne, ekjon ekjon ke rasta dekhabole karne aha laga ase. Apni ke 1 toka para kiman Isor para bless kuri kena ase. Sob TV nohoi. 1 toka, 2 toka hoile bi apni khan tai khan laga GPay dia ke contribute kuri dise koile toh most welcome ekta ase. Apni khan te Isor para bless kuribo de koina etu apni khan opor te janai dia ase. Moi bishi hope kuri ase. Ama baba khan, brothers sisters khan, Naga manu khan, cancer bimar hoi kena thaka khan, nohole alag alag har kisim bimar hoi kena thaka manu khan opor te bishi apni khan contribute kuri kena Delhi, Mumbai tak ami khan laga patient tu enaka pothai kena ahi ase. Ita bi etu baby Abella, etu Jamir ena ase koise naam tu. Tai hoile tu yate Nagaland te naparibole laga ekta chances ekta ase. To out of Nagaland te jaise koile tai ke ekta chance ase ena koi ase koise. To tai laga matha tu ki hoi kena phulise etu tu najane. Jonam time para enaka phuli ja na, jonam time te ba bichi te aste aste enaka bhuli ja ase najane. To tai bacha hoile to hila hili napari kena enaka bisna ke le kuri kena mata to over bi bhuli jaise dikhi ase. Video khichibole napara karne ase takhan ena short te pathai dise. To osor te dekhai disu koile to ami khan to ekdam bhal para dikhibo thaka ase. To moi bi jabole napare, student bacha ekta ase. To tate tak to pongchibo napare kena ita moi bosti te ase. Har kisim alag alag anibole bi napare, enaka bosti ke enaka ekdam casual, busy casual ena hui kena bosti ke enaka bohi ase. To brothers and sisters, apni khan 1 toka ba kiman pare etu baby na tai laga life opor te modot kuri dibi Isor laga naam te. Etu baby to ki kobo, bhal kuribole to Isor laga hat te ase, hoile bi ami khan pratna ba yak kuri dibo. Aru 1 toka ba 2 toka ba yak kuri dibo. Kiman pare na modot kuri dibi. Kali buisong etu baby dangor hoise koile to, bhal hoise koile to, tai laga life te big testimony ekta, manu ke inspire hobole laga ekta testimony hobole ase. Isor laga bless hobole ase. Etu tai laga testimony huni na. Ajikali hoile to tai eku najane na. Tai ke mama, baba koina matibole la napara laga time ekta ase. Brothers, sisters matibole napara time ekta. Ama baba laga face dikhibole napara laga ekta condition te ekta ase. To kali bisong dangor hoa piche te ami khan laga YouTube te dhali kena thaka, ami khan ba contribute kuri kena tai laga life bachai dia dikhise koile to tai ke kiman bi Isor laga naam ucha kuribo. Oh, Isor hi ase sobse dunia te dangor to. Koi kena tai bi ekta, tai khan laga family bi eneka bhal hoise koile to hosa bi Isor te jinda te ase koina tai khan bi janibole karne ami khan try kuribo, bachai dibole karne ami khan pratna ba yak kuri dibo. Apni khan etu video te to bara tak apni khan friends khan te enaka pothabole karne four corner enaka share kuribole karne ami khan try kuribo de koina apni khan opor te request kuri dia etu janai dia ase. To apni laga bhai, apni laga bacha abang hoile to, apni laga kokai hoile to, bosti ke ahai kena enaka thaki ase de koina apni khan opor te koi dia ase. Jaga jaga la video khan apni khan opor te moi loi kena ahai thakibo koina apni khan opor te short te ena message tu di ase. Hope kuri ase, dibole ase, apni khan para tak etu video bi share kuribole ase koina janai dia ase. Moi laga Instagram hoile to Awang Borman ase, Facebook page Awang Borman ase. Duita ke bi sob ke enaka moi laga video te enaka pai jabo, tate bi sob jaga te support kuribi aro follow kuri dibi koina janai dia ase. God bless you everyone. Love you all. Bye bye.